A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix dongh waac mbuo mienh, haaix jangx gorngv mbuo oix nyei mienh mv zeiz gorngv za'gengh oix zuqc benx dunh yunh fai longx nzengc nyei mienh orqc. Aav dangh mbuo maaih maanc gorngv taux naaiv. Ih zanc nor mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo mienh waac ndaangc. Janx-Kaeqv gorngv tong feng. Tong feng naaic mbuo gorngv tong nziaaux fai nziaaux tong. Da'faanh mbuo gomv biauv fai mbuo koi gaengh, yietv koi gaengh fai koi nzengc norm-norm dorngx nyei dorngx, liuz bun nziaaux bieqc, mbuo gorngv naaiv nziaaux tong nyei, yietv koi daaih nziaaux tong nyei se kuh yiem dorngh yaangh nyei yaac laangh nyei wuov nyungc wuov orqc. Janx-Kaeqv gorngv tong feng, liuz mbuo gorngv tong nziaaux fai nziaaux tong joux waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz mbuo maaih maanc aengx daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Yie zuiz-mienh zoux nyei zuiz, yiem yie hnyouv hnamv nyei sic, leih go Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex yiem yie hnyouv, tengx yie heh nitv fatv yiem Ziouv ninh nyei nza'hmien. Tov Ziouv guangc yie yiem hnyouv nyei zuiz. Meih zinh nyaanh leih go Tin-Hungh, yiem hnyouv hnamv oix duqv camv yiem mbuo seix zaangc. Mbuo baamh mienh mingh lorz nyei jauv, maiv maaih Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv. Yietc dauh maiv maaih, mv baac Njoux Ziouv korv-lienh maanc mienh. Meih maaih hiuv njang hnoi nyei sic, hnangv haaix nor oix zuqc daaih yiem naaiv lungh ndiev. Dongh mbuo hnoi maiv zinh nyaanh, maiv haih tengx zuqc ganh nyei maengc, mingh wuov tin-dorngh maiv maaih dorngx kaux, yiem wuov siouc kouv. Meih zinh nyaanh leih go Tin-Hungh, yiem hnyouv hnamv oix duqv camv yiem mbuo seix zaangc. Mbuo baamh Ziouv nyei jauv, maiv maaih Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv. Yietc dauh maiv maaih, mv baac Njoux Ziouv korv-lienh maanc mienh. Meih maaih hiuv njang hnoi nyei sic, hnangv haaix nor oix zuqc daaih yiem naaiv lungh ndiev. Dongh mbuo hnoi maiv zinh nyaanh, maiv haih tengx zuqc ganh nyei maengc, mingh wuov tin-dorngh maiv maaih dorngx kaux yiem wuov siouc kouv. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo hnamv nyei mienh fai dongh mbuo oix nyei mienh, ninh mv zeiz haih dunh yunh nzengc. Liuz mbuo ganh oix zuqc maaih hnamv mienh caux bieqc hnyouv mienh nyei hnyouv. Meih oix lorz kuv auv, meih oix lorz kuv nqox, meih oix maaih kuv fu'jueiv, meih oix maaih kuv domh mienh. Mv deix yietc zungv nyei mienh, meih ganh oix ginv daaih dongh wuov longx jiex nyei mienh zeiz nyei fai? Dongh haaix nyungc mienh, meih gunv gorngv ninh se longx haic aqv, meih hnamv daaih bungx laangc gorngv duqv mv dauh se benx ziangh horngh nyei mienh, dongh yie ginv daaih mv maaih dorngx daanh aqv, za'gengh longx nzengc, nzueic nzengc, njaaux nzengc, mv maaih haaix norm dorngx zoux bun meih fai? Meih ganh hnamv daaih, meih ganh ni, meih se hnangv dongh meih oix wuov nyungc mienh nyei fai? Beiv hnangv yie oix longc kuv nqox, liuz mbuo ganh se naaic gaax mbuo ganh, yie zoux kuv auv nyei fai? Fai se gorngv meih oix longc kuv auv, meih ganh yaac zuqc hnamv gaax, yie ganh naaiv zoux kuv nqox nyei fai? Fai maaih deix mbuo oix fu'jueiv muangx waac, oix bun fu'jueiv benx kuv fu'jueiv, mv baac meih ganh, meih zoux kuv fu'jueiv nyei fai? Dauh baav mienh, ninh mbuo ganh zungv hnamv domh mienh, ninh mbuo ganh zungv caux domh mienh naaic mv gorngv waac, mv baac ninh mbuo oix bun fu'jueiv muangx waac. Ninh mbuo ganh zungv kungx zoux bun domh mienh nzauh, mv baac ninh mbuo oix bun fu'jueiv zoux bun ninh mbuo a'hneiv. Mbuo mienh naaic se gorngv mienh buatc liuz meih, ninh mbuo horpc hnyouv fai? Mbuo mienh naaic dauh dauh mienh naaic benx kuv mienh nyei, mv baac yiem gorngv mbuo eix zuqc haaix nyungc kuv mienh. Mv maaih haaix dauh oix ginv mienh waaic nyei mienh daaih caux mbuo yiem. Mv baac dangh mbuo ginv daaih nyei mienh longx mienh, kuv mienh, caux mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc, ninh mv zeiz nyungc-nyungc benx kuv mienh, weic zuqc ninh ganh maaih ninh ganh nyei eix leiz. Nyungc baav dongh mbuo maiv oix nyei ninh mbuo zoux. Mbuo kungx oix lorz mienh longx nyei mienh daaih caux mbuo, mv baac mbuo ganh yaac mv duqv mbenc mbuo ganh haih zoux kuv mienh. Zinh ndaangc mbuo yaac gorngv jiex nyei gorngv taux, mbuo kungx hnamv taux gorngv oix ginv mienh ziangh horngh, ginv mienh jienh, ginv mienh dongh wuov haih hnamv, hnyouv jangv, hnyouv ndaauv. Meih ganh ni meih benx zuqc haaix nyungc mienh? Mbuo mv zeiz kungx sienv mienh, mbuo zuqc hiuv duqv mienh mv baac sienv mbuo nyei. Liuz se gorngv meih dingc hnyouv ginv haaix dauh daaih, bun cing gorngv mv gunv longx, mv gunv ciouv, maaih dorngx longx deix, maaih dorngx mv horpc hnyouv deix, mv baac mbuo ganh oix zuqc hiuv. Mbuo mienh longx mienh, mbuo maiv hnamv fai mbuo maiv oix nyei jauv yaac maaih. Hnangv beiv hnangv gorngv taux maa-buoc yaac benx yietc dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuangz yaac benx yietc dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, maa-buoc yaac benx yietc dauh longx nyei mienh, mbuangz yaac benx yietc dauh longx nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo juangc jienv dorngx yiem, haih maaih waac nyei fai? Haih nyei oc. Mbuo mv dungx kungx hnamv gorngv mv haih caeqv cuotv, caeqv cuotv daaih daaih mienh gorngv mbuo laic, gorngv mbuo hnyouv hepc. Mv dungx gaengh bun ninh maaih haaix nyungc mbuo caeqv cuotv daaih gauh yaauc, dongh mbuo juangc jienv yiem douc aav dangh yietv maaih haaix nyungc mv horpc doic daaih mbuo bun nqoi, norm hoc gauh yaac fatv zaangv maiv jiex mbuo nyei mengh. Hnangv mbuo gorngv taux maa-buoc yaac benx yietc dauh kuv mienh, haaix dauh yaac a'hneiv ninh. Mbuangz yaac benx yietc dauh kuv mienh, dongh mienh a'hneiv ninh. Mv baac se gorngv juangc jienv dorngx yiem, ndongc haaix yaac maaih dorngx maiv fih hnangv. Mbuo nyanc nyei mv fih hnangv, aav dangh buangh zuqc maa-buoc zouv lai, zouv dorngx, zorqv dorngx zoux leiz-hlopv mingh, mbuangz yaac maiv oix. Aav dangh mbuangz daaih taux biauv, Horpc zuqc siou nyei ga'naaiv ninh yaac mv siou, la'guaih ndui jienv ndau, maa-buoc buatc, maa-buoc yaac haiz maiv oix. Maaih dauh nyanc zaamv, maaih dauh nyanc nzaaih, maaih dauh jiez sin daaih oix tiux sormx qaqv ndaangc, maaih dauh jiez sin daaih ziouc zouv lai-hnaangx, maaih dauh oix jiez sin nziouv, maaih dauh oix jiez sin zaih, jiez sin aanx. Naaiv mv fih hnangv. Weic naaiv, mv gunv lomh nzoih benx mienh longx mienh, benx kuv mienh, mv baac aav dangh mbuo juangc jienv yiem, mbuo da'maaih mbuo nyei jauv, maaih mbuo nyei dorngx dongh mbuo haiz nqemh zuqc nyei, haiz maiv oix wuov norm dorngx yaac maaih. Da'baav mienh longx mienh, mv baac ninh maiv diev, ninh yaac mv nyaangc meih. Ninh benx mienh longx mienh, mv baac caux meih yiem nor, meih buatc ninh mv zeiz benx mienh longx mienh. Hnangv naaic da'baav mienh, dongh mbuo buatc ginv daaih zeiz aqv, mv baac maaih dorngx dongh waac caux se haiz mv gaengh nangc horpc hnyouv. Mienh longx mienh, mv baac maaih deix ziangh hoc ninh mv maaih noic. Maaih deix ziangh hoc ninh noic nzengc. Maaih deix ziangh hoc ninh maiv oix diev meih. Naaiv yaac maaih. Da'baav mienh haih zoux camv nyungc nyei, haih tengx meih nyei, mv baac m'nziex oix zuqc ei ninh gorngv nyei zoux, ei ninh gorngv nyei. Maiv zeiz gorngv ei nzengc meih, weic zuqc mbuo mienh, ninh hnamv nyei jauv caux meih hnamv nyei jauv mv fih hnangv. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, mv gunv mbuo hnamv daaih wuov dauh naaiv zeiz aqv, longx aqv, mv baac mv zeiz benx dongh waac mbuo haiz longx nzengc, horpc hnyouv nzengc. Ndongc haaix ninh zungv maaih ninh nyei dorngx dongh waac zoux daaih maiv horpc mbuo nyei hnyouv. Maaih deix mienh aah, maaih dorngx longx, maaih dorngx mv longx, mv baac ninh bieqc hnyouv meih. Hnangv mienh maaih deix ninh mbuo zanc-zanc gorngv, meih nyei maa m'nziex mv zeiz benx ziangh horngh jiex nyei maa, yaac mv zeiz benx nzueic jiex nyei maa, yaac mv zeiz benx maaih zinh maaih nyaanh jiex nyei maa, yaac mv zeiz benx doqc sou hlang jiex nyei maa. Mv baac meih nyei maa se benx dongh wuov hnamv meih wuov dauh maa. Mbuo nyei domh mienh se mv zeiz benx dunh yunh nzoih nyei domh mienh. Ninh mbuo maaih dorngx zoux dorngc, maaih dorngx zoux daaih mv zeiz jauv, maaih dorngx zoux daaih maiv horpc meih nyei hnyouv. M'nziex zouv lai-hnaangx mv kuv, mv haih goux mbuo ndongc haaix. Mv baac mbuo hiuv nyei fai? Mv maaih haaix dauh mienh haih hnamv fu'jueiv, haih hnamv meih ndongc meih nyei domh mienh hnamv meih. Mbuo zuqc mangc taux norm dorngx. Maaih deix mbuo nyei domh mienh hnangv nor, maaih deix mbuo nyei cai yaac hnangv nor. Ninh mv zeiz longx nzengc, dunh yunh nzengc, mv baac ninh dongh waac caux jienv meih, mv gunv meih jorm meih namx, meih buangh duqv longx nyei jauv ninh yaac caux meih a'hneiv. Meih buangh zuqc kouv, meih maaih lamh mun nyei ziangh hoc ninh yaac nzauh, ninh yaac caux jienv meih diev, ninh yaac haih liuc leiz meih. Mbuo ginv daaih nyei mienh se mv zeiz nyungc-nyungc longx nzengc, mv baac mbuo ginv daaih mbuo zuqc hiuv duqv gorngv ninh maaih hnyouv caux mbuo yiem, maaih hnyouv caux mbuo diev, maaih hnyouv caux mbuo borngz. Buangh zuqc ngorc nyei ziangh hoc mbuo lomh nzoih ngorc, maaih nyanc nyei ziangh hoc mbuo lomh nzoih beuv. Mbuo ginv daaih nyei mienh, hnangv maaih deix mienh gorngv, ninh mbuo hnangv deix nor haih mangc duqv bieqc m'zing mv bei. Ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei dorngx dongh ninh mbuo oix nyei. Mv gunv meih buatc ninh ziangh daaih mv nzueic, mv baac maaih deix mienh oix ninh nyei mienh mv zeiz mangc ninh nzueic mv nzueic norm dorngx. Ninh mbuo mangc gu'nyuoz maengx hnyouv nzueic nyei dorngx, zoux bun ninh mbuo maaih dorngx eix duqv zuqc dauh mienh. Mbuo mienh se laanh hnamv laanh, se benx mbuo i hmuangv nyei jauv, mv zeiz zoux saeng-eix nyei jauv, mv zeiz maaiz maaic nyei jauv. Weic naaiv mbuo oix zuqc funx, oix zuqc zoux nyungc-nyungc zorqv mbuo hnamv mienh wuov diuc hnyouv daaih zoux mbuo nyei gorn-buonv. Se gorngv mbuo longc ganh nyungc nyei za'eix nor, zoux bun mbuo i hmuangv za'gengh maaih dorngx nzaeng, maaih dorngx ngaengc, maaih dorngx sai liangx doic. Liuz mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo nyei hmuangv doic za'gengh juangc jienv yiem naaic gengh kouv haic nyei orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo aengx maaih maanc daux nqaang daaih gorngv. Mouz dauh mienh haih buangh kuonx naanv nyei qangx jauv-louc, dongh buangh nyei ziangh hoc, haaix dauh nzauh yaac kuonx hnyouv, baac tov meih bungx hnyouv. kouv wuonh, yiem Njoux Ziouv, Ziouv oix tengx meih hingh a'jangc. Mangc kaux lungh yaac hlang, hnamv daaih lungh ndiev jomc miev, gueic njiec ndau gamh nziex, daux gaux nyiemc hnyouv lorz Ziouv, wuom-mueic liuz taux ndau, maiv dauh haih bieqc hnyouv, maaih haaix dauh haih tengx orn hnyouv. Mv baac Njoux Ziouv Yesu buatc nzengc meih kouv, dongh ndortv hnyouv, Njoux Ziouv oix tengx meih hingh. Kaux Singx Lingh dongh ninh mbuoqc horngh hanc waac, kaux Ziouv jaax maiv haaix nyungc aqv. Jiex liuz hmuangx buatc njang, ziepc zuoqv sienx Ziouv nyei waac, yiem Ging-Sou mbuox ziangx, mouz dauh haih buangh seix hnyouv, baac fingx maaih sienx fim kaux wuonh yiem Njoux Ziouv. Ziouv oix dau meih daux gaux waac. Buatc Njoux Ziouv Yesu buatc nzengc meih kouv, dongh ndortv hnyouv, Njoux Ziouv oix tengx meih hingh. Kaux Singx Lingh dongh ninh mbuoqc horngh hanc waac, kaux Ziouv jaax maiv haaix nyungc aqv. Jiex liuz hmuangx buatc njang, ziepc zuoqv sienx Ziouv nyei waac, yiem Ging-Sou mbuox ziangx, mouz dauh haih buangh seix hnyouv, baac fingx maaih sienx fim kaux wuonh yiem Njoux Ziouv. Ziouv oix dau meih daux gaux waac, baac fingx maaih sienx fim kaux wuonh yiem Njoux Ziouv. Ziouv oix dau meih daux gaux waac. Ziouv oix dau meih daux gaux waac. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung ninh mbuo gorngv taux mbuo ginv daaih nyei mienh, mbuo longc nyei mienh, mbuo dorng jaa nyei mienh, m'nziex mv zeiz dunh yunh nzengc nyei mienh, mv zeiz longx nzengc nyei mienh, mv baac ninh mbuo benx caux mbuo puix seix nyei mienh. Mbuo zuqc mangc taux norm dorngx. Ging-Sou yaac gorngv, gauh longc jienv jiex se oix zuqc jorm hnyouv laanh hnamv laanh, weic zuqc laanh hnamv laanh ziouc haih guangc nqoi mienh nyei zuiz camv nyei. Laanh hnamv laanh naaiv diuc hnyouv za'gengh longc jienv haic yiem mbuo i hmuangv gu'nyuoz. Se gorngv yie mv maaih hnyouv hnamv mienh, mienh zoux diqv dienv fai fiuv sic yie buatc benx domh sic. Mienh gorngv joux waac maiv nangc horpc nyei hnyouv, yie yaac zorqv daaih benx domh sic. Mienh zouv lai daaih nzauv zaamv, yie yaac buatc naaic dorngc yie. Mienh zong fan-ziu daaih mbiaatc deix, yie yaac haiz naaic ninh baac baac zoux bun yie. Ninh zoux haaix nyungc horpc, yie daaih buatc benx domh sic nzengc, weic zuqc mbuo maiv maaih hnyouv hnamv ninh. Mv baac se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv ninh, ninh zoux dorngc 10 nzunc, mbuo yaac mv funx yietc nzunc, se wuov baeqc baeqc guangc duqv nyei. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo ziouc haih guangc nqoi mienh nyei zuiz camv nyei, bun cing gorngv mbuo juangc jienv yiem maaih ziangh hoc mienh haih zoux sic dorngc mbuo, mienh haih maaih ziex nyungc dongh wuov ziqc zuiz zuqc mbuo, mv baac mbuo haih guangc bun ninh mbuo duqv nyei. Hnangv jiex daaih mba'hnoi nzunc mbuo gorngv taux Mbuo i hmuangv juangc jienv yiem se mv zeiz yiem wuov mborqv jaax ciangv. Mbuo i hmuangv juangc jienv yiem se mv zeiz yiem wuov zoux gong nyei dorngx, mv zeiz yiem wuov zoux saeng-eix nyei dorngx, yaac mv zeiz benx la'benv maaiz maaic nyei dorngx. Mbuo mv dungx funx haaix nyungc funx duqv muonc, funx duqv cimx jiex ndaangc. Nzauh heix dangh mbuo haih ndortv buonv, nzauh heix dangh mbuo zoux gong gauh camv, nzauh heix dangh yie zoux gong gauh kouv, nzauh heix dangh yie zoux nyei haaix nyungc yaac baac nyei qaqv ndortv gauh camv. Se gorngv mbuo hnangv nor funx se haaix jangx mbuo funx daaih benx njiec buonv nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo haiz zanc-zanc maaih hnyouv maiv baengh orn, maiv njien-youh, haaix zanc yaac haiz hnyouv nqenx nqenx nqaeqv nqaeqv wuov, haaix zanc yaac maaih hnyouv haiz nqemh nqemh wuov, maaih hnyouv haiz daanh jienv mienh, maaih hnyouv haiz im jienv, maaih dorngx haiz maiv oix. Naaiv bun cing gorngv meih hnamv mienh wuov diuc hnyouv nzengc aqv fai mv maaih? Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo yietv hnamv mienh mbuo ziouc haih bieqc hnyouv mienh, mbuo yietv hnamv mienh mbuo ziouc haih guangc mienh nyei zuiz, mbuo yietv hnamv mienh, mienh zoux dorngc mbuo yaac mv funx benx domh sic. Mienh zoux dorngc, mbuo yaac mv funx gorngv naaic mv haih goiv. Zoux dorngc mbuo, mbuo yaac mv funx gorngv mbuo benx yietc dauh zoux gauh hlo ninh nyei mienh. Mbuo ziouc nanv jienv, mbuo ziouc mv bungx guangc, mbuo saauv jienv, saauv yietc nzunc i nzunc. Se gorngv mbuo nyei hnyouv zanc-zanc hnangv nor matc jienv, nietv jienv, mienh zoux haaix nyungc yaac baac mbuo funx nzoih nzengc, hnangv nor nor juangc jienv yiem mv baac hnyouv mv baengh orn. Dongh mbuo funx nyei ziangh hoc wuov dauh mv hiuv mv baac mbuo ganh hiuv. Wuov dauh maiv haiz haaix nyungc mbuo ganh haiz, mbuo ganh qiex jiez, mbuo ganh mv buangv hnyouv, mbuo ganh nyei hnyouv hemx jienv mienh, zioux jienv mienh yiem aqv. Dongh naaiv nyungc hnyouv se mv zeiz Ging-Sou heuc mbuo maaih nyei hnyouv. Ging-Sou zanc-zanc gorngv mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh, weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv zoux bun mbuo haih guangc mienh nyei zuiz. Weic zuqc mbuo hnamv mienh nyei hnyouv zoux bun mienh dorngc nyei jauv naaic, mbuo haih guangc njiec nzengc, mv haih zorqv daaih zoux win. Se gorngv mbuo zanc-zanc zoux hnangv saeng-eix nyei mienh, nzauh heix ndortv buonv, yie njiec 100, meih zuqc njiec 100. Se gorngv yie njiec 100, meih njiec 150 duqv nyei, mv baac meih njiec 80 mv duqv, 50 mv duqv, meih oix zuqc gauh camv yie. Mbuo nyei hnyouv hnangv nor ndongc naaiv nyei laic, nzauh heix jienv oix zuqc kuei zuqc mbuo ganh, nzauh heix jienv mbuo ganh ndortv buonv. Dongh naaiv nyungc hmuangv doic, dongh waac hnangv zoux saeng-eix nyei hmuangv doic naaiv, za'gengh kouv haic weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv funx nzengc nyungc-nyungc, funx duqv muonc haic, ninh mbuo za'gengh mv bungx guangc yietc nyungc. Zoux maaiz maaic nyei mienh, juangc jienv biauv mbuo yaac hnangv nor. Da'faanh ih hnoi yie maaiz hmei, njang hnoi meih maaiz nzauv. Dieh nzunc yie dinh youh, da'nyeic nzunc meih oix zuqc dinh youh. Se gorngv mbuo hnangv nor funx jienv, ninh mv hnangv hmuangv doic, ninh mv hnangv i hmuangv nyei mienh. Ninh hnangv jangx oix zuqc fiev jienv sou-daan gorngv mbuo zoux haaix nyungc, yie maaiz haaix nyungc, liuz meih zoux haaix nyungc. Se gorngv maaih dauh mv zoux, mbuo yaac haih gorngv cuotv daaih, mbuo yaac haih hmien hmuangx, mbuo yaac haih guaix mienh. Juangc jienv yiem, mbuo zuqc zorqv hnamv mienh wuov diuc hnyouv daaih zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Zorqv Tin-Hungh nyei hnyouv daaih zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Mangc jienv Tin-Hungh zoux, mv gunv meih zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo zuqc mangc jienv Tin-Hungh mv bung ndau. Se gorngv mbuo mv mangc Tin-Hungh, mbuo mangc mbuo nyei cai, zoux dangh mbuo haiz hnyouv namx, zoux dangh mbuo haiz nzauh, zoux dangh mbuo haiz hniev haiz kouv. Fai mbuo mangc jienv mbuo ganh zoux, zoux douc mbuo za'gengh haiz mv maaih noic, zoux douc mbuo haiz za'gengh mv maaih qaqv, weic zuqc mbuo mangc mbuo ganh. Mv baac se gorngv mbuo mangc Ziouv, dongh mbuo caa zuqc nyei, mbuo yaac mingh lorz Ziouv bun Ziouv tipv bun mbuo, tipv noic bun mbuo. Mienh muoz-doic, ziex nzunc mbuo daux gaux, tov Ziouv bun mbuo maaih noic. Ziouv hnangv deix nor bun mbuo maaih noic. Ninh daaih bun mbuo yiem biauv, yiem laangz zaangc, yiem haaix norm dorngx yaac baac, oix zuqc maaih sic maaih jauv bun meih oix zuqc longc noic diev, longc noic zuov, longc noic nyei daaix ninh mbuo, yienx ninh mbuo, cuotv deix sic daaih weic meih maaih noic. Da'faanh meih tov Ziouv bun meih maaih noic hnangv nor. Da'faanh meih tov Ziouv bun meih haih maaih sienx fim, aav dangh maaih ziex nyungc sic cuotv daaih, bun meih oix zuqc bangc sienx fim jiex taux duqv mv deix sic mingh. Se gorngv meih tov haaix nyungc, Ziouv ziouc bun wuov nyungc meih. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih hnyouv hnamv mbuo ganh nyei mienh, hnamv mbuo ganh nyei hmuangv doic, hnamv mbuo ganh nyei cai. Ziouv ziouc haih bun ziex nyungc dongh wuov mbuo nyei cai zoux daaih mbuo haiz maiv oix, mv baac mbuo oix zuqc hnamv, mbuo oix zuqc maaih noic. Naaiv se benx ndo waac horpc zuqc zoux nyei jauv. Ziex nzunc mbuo ganh tov liuz mbuo ganh zungv hiuv gorngv naaiv se dongh mbuo tov daaih wuov. Mbuo ziouc se aengx mingh guaix Tin-Hungh, corc aengx guaix mbuo ganh nyei mienh, gorngv zoux haaix nyungc ga'naaiv meih hnangv nor hoic yie, zoux haaix nyungc ga'naaiv oix zuqc hnangv nor. Mienh muoz-doic aac, naaiv mbuo baamh mienh nyei eix, mbuo tov nyei mbuo ganh mv hiuv. Ziouv hiuv nyei gorngv mbuo qiemx zuqc haaix nyungc. Ziouv yaac hiuv duqv gorngv haaix nyungc se puix duqv mbuo, yaac gaux mbuo nyei qaqv. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo maaih noic, bun mbuo maaih Ziouv nyei hnamv, longc jienv jiex mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo ziouc haih korv-lienh mienh. Korv-lienh liuz mienh, mbuo ziouc maiv haih nipc win, mv haih longc mienh nyei dorngc. Mbuo mv haih longc mienh nyei dorngc liuz, mv gunv hnangv haaix nor mbuo yaac maaih hnyouv korv-lienh, maaih hnyouv bieqc hnyouv mienh, ziouc zoux bun mbuo haih juangc jienv dorngx yiem, yaac yiem duqv lauh, yaac yiem jienv maiv zeiz hnoi-hnoi maaih waac nzaeng jienv. Tov Ziouv tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem jiex hnoi mbaengx buangh jiex. Nanv zien kuv fienx mingh zunc mbuo mienh, mbuo mienh sienx kaux Tin-Hungh. Laengz zouv Ziouv nyei haengh douh, tengx Ziouv douc waac bun taux mienh camv. Buatc mbong zorngh yaac gengh hlang gauh, lamh zaux gaanv jienv mingh oc. Maaih mienh camv zuov jienv muangx doz, dongh nqemh gorx maiv gunv yiem haaix ndau. Nyutc biangv gemh dauh, naaiv beiv taux Ziouv nyei njang-laangc. Dongh hlang jiex nyei Tin-Hungh, aengx maaih ziex bung yaac gengh mingh maiv taux. Duqv mienh muoz ziex bung daaih taux, daaih caux jienv ceng Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz gengh a'hneiv njien-youh, gapv hnyouv ceng Ziouv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Nyutc biangv gemh dauh, naaiv beiv taux Ziouv nyei njang-laangc. Dongh hlang jiex nyei Tin-Hungh, aengx maaih ziex bung yaac gengh mingh maiv taux. Duqv mienh muoz ziex bung daaih taux, daaih caux jienv ceng Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz gengh a'hneiv njien-youh, gapv hnyouv ceng Ziouv, mbuo nyei